Tails, ¿qué es esa cosa fea? ¿Cosa fea? ¡Es Cosmo! Ahora déjame, Shadow. Estoy muy ocupado alimentándola, ya que necesita comer mucho. ¿Y de qué se alimenta exactamente? Pues es carnívora, así que tal vez serviría... Un animal de tamaño mediano, que puede volar y que es muy pesado e irritante. Vaya, eso es muy específico. Pero sí, eso serviría. ¡Cosmo! ¡Aquí está tu comida!